Hey, and welcome to Shingereza he Shikomori. Ngarendao rende rasome expressions ikao zo muhimu ndrondrondro kabisa. Expression. It's no use. It's no good. There is no point in. It's not worth. Inu nde maana yaheze expressions zinu zontsi pia. Ketsina mradi, ketsina faida. It's no use, ketsina mradi studying, hotwalia, if you're tired, yeka hulemewa. It's no use marrying him, ketsina mradi holole mwanamme wo, if he's a two-timer, yeka wo mwanamme ikao yo handzo dunga leso. Wo mwanamme ikao kadja paro shinda stahamili na mwanamshe mdzima, she tsodo andza kane waili, waili, waili. Yo para two-timer. It's no use, ketsina mradi, hau ketsina faida, watching my videos, hodo angalia ze video zahangu, if you don't like them, eka we kudjibwa nizo. It's no use, ketsina mradi, chilling with him, hotembea ndawe naye mwanamme wo, if you don't like him, yeka we kudjibwa naye, hau yeka we kumwandza. It's no good reading this book, ketsina mradi hosome shiyo shinu. It's no good telling Ali, ketsina mradi hwambia Ali, if he has a big mouth, eka wo yena mwambo. It's no use hanging out with him, ketsina mradi hotembea ndawe ne mwanamme wo, if he's big-headed, yeka wo ye udjiona. There is no point in marrying you, ketsina mradi ho hulola, if you don't like me, yeka kutsudjibwa nami, hau yeka we kudjibwa nami, hau yeka kutsunandza. There is no point in talking to you, ketsina mradi ho hurongoza. You're useless. We kuna mradi, we kuna faida, ntsudjua za bari hende nuyenshi harumwa uhayati unu. Ha, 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 fulani is useless. Wo yekana mradi, yekana faida, ntsudjua za bari hende niyenshi harumwa uhayati unu. Wandru ka mundru mradi. Ngasina inu, what's the point of doing something? Ye faida ya ufanya ze ndrongoo zinu hindri? Inu ndo ukana ngamhuziso suala ukana wo mradi hindri? Ye faida hindri? Ngamwandzo wewe uneleze nelewe. What's the point of talking to her? Ye faida ya ukana urongoze mwanamshe wo hindri? If she gives you the cold shoulder, yeka wo yekala wa uhuplane. What's the point of hanging out with you? Ye faida ya ukana ntembe ndami nawe hindri? If you're a boring man, yeka we mwanamme ikao wewe utriya siki. What's the point of dating her? Ye faida ya ukana ukenda we naye hindri? If she doesn't like you, yeka wo yekadjibwa nawe. What's the point of marrying her? Ye faida ya ukana nimlole hindri? If she doesn't give me the time of the day, yeka wo yekado hafili hanami. What's the point of talking to you? Ye faida ya ukana nihurongoze hindri? If you always give me the cold shoulder, yeka wewe kula wa uniplane. What's the point of hanging out with them? Ye faida ya ukana natembe mi nawo hindri? Ba mi ntsuelewa. What's the point of calling them? Ye faida ya ukana niwapare hindri? If they never pick up the phone, yeka wao kwadja paro djibu ye telefoni. Sha utsidanganyihe na inu, what's your point? Ye fasira pvanu, ye ngwandzo wambe, ye ngwandzo waswili ndapvi, ye ngokusudio hindri, ba ntsuelewa. What's the point of? Haina verbe idjo ka udja pvo nge ladhimu wiwambe a indji hata yambe basi. What's the point of going to bed? Ye faida ya ukana wendo malaloni hindri, if you're not sleepy, yeka kutsina ruku. Wo muhimu wahazo ndo ukana udjo ukana zinu zo udungwa ni verbe. Ne verbe iyo nge ladhimu wiwambe a indji hata ido amba basi basi. Kena uparo mkinishiha wiwambe infinitive. Yeka huiwamba infinitive, yapvo haina mndru ngudjo djuwa ukana wewe tsi mndru ikao hupviri harumwa usivo school. Have a good day.